popeza kuti munthu akakhala osauka ena ndi kukhala olemera pamavuta kugwirizana kwace. Ine ndakhala ndikupita kumangozi ku Page House kuti ndikaona kuwangawo, koma sitimatheka kuona naye. Chifanya basi samalola kuti ndionane nawo, ndibweza paketi olo nyumba sindikalowayi. Onenani MBC Exclusive la mulungu lino nthawi ya 7:30 madzulo. Mlendo wathu sabata ino ndi Karani Tom Mutharika, yemwe akunenetsa kuti ndiochokera ku banja la Profesa Arthur Peter Mutharika komanso Malemu Bingu wa Mutharika. Musaphonyane nayo MBC Exclusive la mulungu lino komanso la mulungu lililonse pa MBC TV. Ni nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC, ndipo mmawa uno muli ndine Mphatso Tebulo. Poyamba nayi mitu yake. Boma lati lipereka thandizo la chakudya kwa anthu onse omwe akhudzidwa ndi njala. Unduna wa zaulimi wakhazikitsa ntchito yopereka fetereza ongongole kwa alimi am'maboma achikwawa ndi Msanje, ndipo bungwe loyang'anira ulimi wa chamba la Cannabis Regulatory Authority lati ulimiwu utha kukweza chuma cha dziko lino. Tsopano na zinkhanizi mwa tsadane. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi watsindika kuti boma lipereka thandizo kwa anthu onse omwe akhudzidwa ndi njala. Dr. Usi anena izi pogawa chimanga kwa mabanja omwe akhudzidwa ndi njala m'boma la Chiladzulo. Mercy Zamawa ali ndi zambiri. Poyankhula pamwambo opereka chimangachi, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi anatsindika kuti bomali ndi la wina aliyense ndipo lipitirira kuthandiza onse. Kuno ndi ku Malawi, boma ilili likufuna lithandize amalawi kulikonse kumene ali, kandi wa DPP, wa MCP, wa Ford, wa UDF, wa PP, kachipani chanji amene wo aine athandizidwe chifukwa ali pa mavuto ndi amalawi. So kumayang'ana zoti uyu wa chipani chanji kumene kundukulako kwa kukulu andi boma ilili sili kuyang'ana zimene zozo. Na khala okondwa kuti amwenamveka nali pano tagwira ntchito limodzi athokoza andi zimene zili kumakhalira. Komanso nditchule apano kunena kuti pano papali anthu amene anachoka kumene anali ife chonena kuti cha Cyclone Freddy. Ndi anthu amanenaso kunena kuti mangonama sizoona kuti Cyclone Freddy waononga chuma cha dziko lino. Mutakuona kuti anthu ali apapa akulephera mpaka na lero kuti apeze njira zopezera ndalama. Ndiye kuti muyang'ane anthu madera mwawo amene akukanika kuti apeze chuma chifukwa Cyclone Freddy anapweteka. Mutakuona kuti dziko la Malawi linavulala kwambiri pa nkhani ya chuma. Ndipo poyankhulapo phungu wa derali a Joseph Mwanamveka anayamika boma kamba kathandizo lomwe lafikali, koma iwo anati njala yayikulu yavuta mderali. Ndi tokoza Vice President atu Dr. Michael Bizwick Usi amene abwera kugawa chimanga pano pa muzi wa Musa. Muzi umene ndi wasopano umene wachoka kuwa ntauchira. Muzi umene unakukoloka ni mazi chifukwa cha Freddy uchi. Ndi wathokoze wowo kuti abwera kugawa chimangachi. Ndipo ena mwa anthu omwe alandira thandizoli ndi manja omwe anasamuka kuchokera m'mudzi mwa ntauchira omwe unakokoloka ndi namondwe Freddy. Ndipo mfumu Musa yapamudzi watsopanowu yayamikanso boma powafikira ndi thandizo la chakudyali. Pamwambo ogawa chimangawu, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu anadzuzulanso mchitidwe ochitirana chipongwe kamba kosiyana zipani. Mercy Zamawa, MBC Chiladzulo. Unduna wa zaulimi wakhazikitsa ntchito yopereka fetereza wangongole kwa alimi am'maboma achikwawa ndi Msanje. Ntchito ili pansi pa bungwe lopereka ngongole la National Economic Empowerment Fund NEF. Polankhula pamwambo okhazikitsa ntchitoyi mdera la mfumu yayikulu Maseya m'boma la Chikwawa, nduna ya zaulimi Asamukawale
yati ndondomeko yopereka fetereza pa ngongoleyi ndi chiyambi chosintha ntchito za ulimi. Tili ndi ripoti ili. Nduna ya zaulimi Asamu Kawale ati boma lipitirira kuyika alimi ochuluka pa ndondomekoyi chifukwa zatsimikizika kuti zongopereka matumba awiri okha fetereza kwa alimi sizingasinthe kwenikweni ntchito za ulimi m'dziko muno. Programu imeneyi ndi imodzi mwa mapulogalamu angapo amene tikupanga ku nduna wa zaulimi pamene tikuthandiza alimi kuti akhale ndi chakudya chokwanira komanso ndalama zokwanira. Koma tsogolo la ulimi kuno ku Malawi tikufuna tilichotse pomangothandiza alimi ndi matumba awiri a fetereza. Tikufuna apite ku mapulogalamu ena kumene kuli ndalama zambiri zoti ziwathandize kuti ulimi wawo upite mtsogolo. Programu yoyamba ndi imeneyi ya NIF Farm Input Loan imene alimi akhoza kutenga ndalama pa ngongole nkumabweza pang'ono-pang'ono malinga ndi munda umene ali nawo. Pamenepa tithandizanso alimi ambiri kuti akhale ndi fetereza wambiri umene ankafuna uja. Ndiye munthu ayambe kusiya kumaganiza za matumba awiri a fetereza kuti akhoza kukhala ndi chakudya kapena ndalama. Ayambe kuganiza kuti ndikhoza kukhala ndi ndalama zambiri pokhalanso ndi fetereza wambiri imene ndikufunira. Akachoka kumeneko tikuwapiritsa ku programu ina yachiwiri ku commercial agriculture kumeneko ndi ya Agricom. Kumeneko tikufuna kuti asiye kumagwiritsa ntchito makasu ayambe kugwiritsa ntchito matrakita. Pamenepa mkulu wa bunge la NIF Humphrey Jeseni ati ntchitoyi ikhala yopitirira kuti alimi omwe ali ndi kuthekera azitha kulima maulendo angapo pa chaka. NIF choti boma lavomereza kuti programu yopereka ngongole zipangizo zaulimi isayime ikhale ya chaka chonse. Kutanthauza kuti tikamaliza kupatsa alimi amene akudalira mvula mwezi wa Marichi kapena kuyambira kwa April mwamsanga tiyambaso kupereka kwa alimi amene akufuna kuti azithirira ulimi othirira wa m'madimba. Ndiye kuti amenewo tikokana nawo mpaka na kumapeto kwa July. Tikangolowa July tikuyambaso ya zipangizo za kumunda zodalira mvula za chaka cha 2025-26 mpaka kumapeto kwa chaka. Koma chokondweretsa nchakuti tikamachita imene ya ulimi wanthirirayi tizipitirana nayo khala ngati kuti uchita mapulogalamu awiri pa nthawi imodzi azipangizo za ulimi ya ulimi wanthirira komanso ya ulimi wakumunda. Polankhula ku Nsanje, mfumu yaikulu Mulolo yalimbikitsa alimi opindula kuti agwiritse bwino ntchito feterezayo komanso akumbukire kubwenza ngongoleyi mu nthawi yake. Chifukwa feterezayo mbuyo omwe anthu amalima osakolola koma ndimwe wa fetereza amene wabwera kudzera ku NIF ndiphira kuti alimi akolola zakudya zochuluka. Uthenga wanga ndi kuti tikuthokoza kwambiri kwa boma chifukwa cha ndondomeko imeneyi. Zisonyeza kuti no alimi kuno akumona ku Fatima kwa Mulolo amene alandira fetereza ameneyi. Ndi chikhulupiriro kuti no akachita bwino ndiye kuti no alimi enanso kudzera madera osiyanasiyana kudzera kuboma komweko athaso kuchita bwino. Ntchito yogawa fetereza maboma achikwawa ndi Nsanje inayamba miyezi yapitayo. Malo mwa MBC kuno kuchikwawa ndine Jeffrey Chinawa. Akuluakulu poona ntchito za ulimi ku Mangochi ati akwanitsa kupulumutsa mahekitala okwana 400 kwa mahekitala opyola 1400 aminda yachimanga yomwe yakhudzidwa ndi ntchembere ndonda m'madera ena a mbomali. Mmodzi mwa akuluakulu ku ofesi yoona za ulimi a Oscar Kambombe ati ngakhale ayesetsa pa ntchito yolimbana ndi zilombozi minda ina yaonongeka kwambiri ndipo alimbikitsa alimi kuti abyale mbewu zina zocha msanga. Owen Mavula ali ndi ripoti. Sabata zingapo zapitazo minda ya alimi achimanga yochuluka mahekitala 1400 inakhudzidwa kwambiri ndi ntchembere za ndonda madera mafumu osiyanasiyana mboma la Mangochi. Ambiri mwa alimiwa akuti tizilomboti tinaonongeratu mmera kuwasiya manjali nkhosi. Mai Edna Ishmael omwe ndi mlangizi wa alimi anzawo mdera la mfumu Malukula mfumu yaikulu Chowe ku maiwa EPA ati mwachitsanzo mderali ntchembere za ndonda zinaononga minda yopyola 221 koma akuti vutoli lachepa tsopano kamba kuti a ofesi ya zaulimi mbomali anathandizapo ndi mankhwala ophera tizilomboti. Tikudandaula chifukwa mbewu yoyambilira ndimene makhala yabwino anthu aja makagula mbewu yabwino maglodira kuona kuti mbewu iyi ndimene ingatithandizire ndiyeno poti inaononga ndiyeno ena mapangaso maganyu kumakagulaso mbewu isopano yachisawawa ya musika mazala ndiye chiopsezo chilipo chifukwa chimanga chosaziwika tundu chimakhalaso chosadalirika. Iwo akuti ngakhale vutoli lachepa tizilomboti tasokoneza kwambiri ntchito za ulimi
kamba kuti alimi ambiri akumana ndi mavuto kuti apeze mbewu ina kuti abzalenso m'minda mwawo. Ena omwe akwanitsa kubzalanso ati chiyembekezo chawo ndi choti mvula igwe bwino kuti akwanitse kukolola, kamba kuti momwe zateremu achedwa kale. Ndasalaso kachikena chiyembekezo tota sandibwezera mbuyo mamoti ndikanapita kusogolo. Ndiye mmene mukuonera munda mwangamu chimanga chine chaching'ono china chachikulu. Bwezi panopa ndikubandira koma pano ndikakati tubwerera mbuyo kupaliraso kachikena. Polankhula ndi MBC, mmodzi mwa akuluakulu ona ntchito za ulimi ku khonsolo ya Mangochi a Oscar Kambombe akuti alimi asataye mtima, kamba kuti pakadali pano akwanitsa kuthana ndi tizilomboti m'minda ya mahekitala 400 pamene ntchitoyi ikupitirira. Malingana ndi a ofesi, alimi ena akwanitsa kubzala mbewu ina yachimanga, ndipo ena omwe sanathe kutero akuwalimbikitsa kubzala mbewu yocha msanga. Tili ndi kachiyembekezo chifukwa tikayang'ana dera limene lakhuzidwa ndi tukamba za 1600 hectares about pamene ngati Mangochi malo amene anthu amalima timayang'ana za 238,000 hectares. So malo amene akhuzidwawo ndi ocheperako, komabe ndiwoti amene akhuzidwawo damage yake ndi yayikulu. Ndiye alimi wata alimbikitsa unena kuti kwa amene minda yawo yadyedweratu ndi mbozizi kuti adzalenso mbewu zina ngati chimanga chingatheke ndi kuti chikhale chimanga choti chosachedwa chochansanga, komanso talimbikitsa takhoza zala mbewu zina ngati chinangwa komanso mbatata zimene sizichedwa kucha, komanso ndikamvula kochepa zimatha kutheka. Pakadali pano alimiwa awalimbikitsa kuti akhale tcheru pouza adindo zokhudza vuto lililonse lomwe angakumane nalo m'minda mwawo lokhudza kufala kwa nchembere za ndonda. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Bungwe loona za chakudya pa dziko lonse la FAO lati pakufunikira ndalama zokwana $600 million kuti dziko lino likwaniritse masomphenya 2030 ofuna kukolola nsomba zoweta zokwana matani 100,000 pa chaka. Mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la FAO, Alfred Tsitsi, wati ndi $600 million dziko lino litha kukwanitsa kumakolola nsomba za matani opitirira 150,000 pa chaka. Zambiri mu ripoti ili. Polankhula pa zakuthekera kwa ulimi wa nsomba pa chuma cha dziko lino, mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la FAO, Alfred Tsitsi, wati ulimi wa nsomba uli ndi kuthekera kotukula chuma cha dziko lino kwa kanthawi kochepa. Atsitsi ati anthu pafupifupi 5 million ali ndi kuthekera kopindula ndi ulimi wa nsomba ngati makampani angayike ndalama zokwana $1 billion ku ulimi wa nsomba. Ndipo nduna yoona zachilengedwe Owen Chomanika yapempha makampani kuti ayambe ntchito zawo kuti miyoyo ya anthu komanso chuma cha dziko lino chisinthe. Ulimi wa nsomba malayi muno unayamba kalekale ma 1906 koma ufika panopa ulimi mwa ulimi chonchi posawerengera zomwe akangotenga ku madamu ku nyanja ndi zina, panopa abetili pa 10,000 metric tons, koma target ndiyo kuti tifike pa 100,000. Tezimezi kuti zitheke pafunika kuti palowe makobidi apapa tigule ma equipment ofunikira, zipangizo zofunikira, komanso zokudya za nsomba ndizodula kwambiri. Mkulu wa kampani ya Lake Malawi Aquaculture yomwe imatumiza nsomba ku mayiko akunja wati ulimi wa nsomba ndi othandiza kwambiri, ndipo walimbikitsa ena kuti abwere nkuyamba ulimiwu. Phazi wapemphanso boma kuti likhazikitse malamulo abwino olimbikitsa ulimi wa nsomba. Boma litsaso likuyenera kuti liyakanire makamaka monga ngati kuyika aquaculture kapena ulimi wa nsomba ngati priority industry kapena tili kwa processing kuti nafiso tani tipeze kuma incentives enaso ambiri kuti industry ikule. Malinga ndi bungwe la FAO, mzaka ziwiri zikubwerazi anthu mdziko muno azafuna nsomba zokwana matani 300,000 pa chaka, ngakhale kuti padakali pano nsomba zokwana matani pafupifupi 10,000 ndi zomwe zikupezeka kuchokera ku madamu. Dziko lino akuti limapeza nsomba zongoposera pang'ono matani 200,000 kuchokera ku mitsinje komanso nyanja. Trust Office, MBC, Lilongwe. Bungwe la Human Rights Consultative Committee HRCC layamikira President Lazarus Chakwera kamba kolowererapo pa nkhani yokhudzana ndi ndondomeko yogula fetereza kudzera ku kampani ya East Bridge
zomwe zachititsa kuti dziko lino likwaniritse kukhala ndi fetereza ochuluka kwambiri. Wapampando wa bungweli a Robert Mkwezalamba wanena izi potsatira kufika kwa galimoto zikuluzikulu zonyamula feterezayo kuchokera mdziko la Zambia. Polankhula atayendera mwadzidzidzi malo osungirako katundu a bungwe la SFFRFM ku Chilimba mu mzinda wa Blantyre. Mkwezalamba anali ndi okhutira ndi momwe ndondomeko yonse yogulira feterezayo yayendera. Kuno kudzachitira umboni kuti fetereza amene tidapempha boma wamba kufika Malawi sakhala kudandaula kudziko kuno kulibe fertilizer, ndiye takhala tikukakamiza ma contract osiyanasiyana amene boma linasaina East Bridge. Contract ya East Bridge tidapempha boma mwapadera mwezi wa Oktoba ngati mabrek kunena kuti tachita ni machawi fetereza ali kukale ku Zambia abwere nsanga chapasa alimi athire munda mwawo. Ndiye patakati pa ndikokoda kuti nabwera kuzaona matrike oposa 31 afika kale mdziko muno ndipo ali ku SFRFM akusisa fetereza amene icholinga kuti mawa ino apereke pa SFRM ayambe kugawa malinga ndi ndondomeko imene ayikonzi yopangira kugawa fetereza amene. Ichi nchinthu chabwino kunena kuti tidapempha boma limamvera. Ndiye tayamika president a dziko lino kuti tidapempha lero akwanisa khumbo limeneli ndipo ndizoona kuti fetereza wafika. Ndiye tikhala tikuchitanso follow up tione kuti fetereza amene akafike kwa alimi agwiritse ntchito kaya ndi wanthirira kaya ndi wakumadambo kaya amene tikulimira mvula imene ikubwera patali ndi cholinga choti tikhale zokolola zambiri dziko lino lisakhalenso pa njala malinga ndi mafuta amene tikumana. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo mauno muli ndine Mphatso Tebulo. Bwanji tionenso mitu yake. Boma lati lipereka thandizo la chakudya kwa anthu onse omwe akhudzidwa ndi njala. Unduna wa zaulimi wakhazikitsa ntchito yopereka fetereza wangongole kwa alimi am'maboma achikwawa ndi Msanje. Ndipo bungwe loyang'anira ulimi wachamba la Cannabis Regulatory Authority lati ulimiwu utha kukweza chuma cha dziko lino. Takulandiranso kugawo lina la nkhani zathu. Mulipoti lathu lapadera sabata ino Isaac Jali akunikira za vuto lomwe lilipo pakati pa achinyamata mdziko muno logwiritsa ntchito mankhwala ozunguza bongo komanso kumwa mowa mwauchidakwa ndi momwe lakhudzira chikhalidwe cha Chimalawi. Koma koposaposa kufunikira kuti dziko lino likhale ndondomeko yapadera yothandiza mabungwe ndi ena kuzindikiritsa achinyamata wopsa kwa mchitidwewu. Mchitidwe omwe mowa mwauchidakwa komanso kusuta chamba ndi kugwiritsa ntchito mankhwala osiyanasiyana ozunguza bongo wakula kwambiri mdziko muno makamaka pakati pa achinyamata ngakhale kuti pakhala pakuchitika njira zosiyanasiyana pofuna kuthana nawo mchitidwe umenewu. Malinga ndi bungwe la Drug Fight Malawi limene limathandiza kulimbana ndi mchitidwe umenewu, mchitidwewu wakula kamba kuti malo ogulitsa mowa ali posepose masiku ano. Malipoti akuti achinyamata ambiri amene amagwiritsa ntchito mankhwala ozunguza bongo komanso kumwa mowa waukali amakumana ndi mavuto osiyanasiyana monga kusachita bwino pa maphunziro, nthawi zina kulephera skulu kumene, kukhala okhumudwa, pena kuganiza zodzimangirira komanso amakonda kuphwanya malamulo. Nelson Zakeyu akubungwe la Drug Fight Malawi akuti nkofunika kuchilimika pofuna kuchepetsa vuto limeneli. Pakati pa achinyamata pali kakhalidwe kena kake kosakhala bwino kamene ene akewo amaona ngati kuti akamagwiritsa ntchito mankhwala ozunguza bongo, akamamwa mowa, akamasula chamba kapena kugwiritsa ntchito ma drugs osiyanasiyana amaona ngati kuti iwowo ali pamwamba kwambiri. Naye ogwirizira udindo wamkulu wa chipatala cha anthu amene ali ndi mavuto ammalingaliro kapena mavuto akuubongo cha Zomba Mental Central Hospital, Dr. Rafael Piringu akuti kugwiritsa ntchito mankhwala oletsedwa monga chamba ndi zinthu zina komanso kumwa mowa mwauchidakwa ndi zimene zikuonjezera chiwerengero cha anthu makamaka achinyamata amene amawagoneka ku chipatala cha anthu odwala matenda amuubongo ku Mental Hospital ku Zomba. Masiku apitawa akuti chipatalacho chinalandira anthu odwala okwana 420 ndipo ambiri mwa amenewa ndi achinyamata ndipo anaonetsa zizindikiro zoti mitu yawo sikukoka kamba kogwiritsa ntchito mankhwala ozunguza bongo. Apiringu akuti kukwera kwa chiwerengerochi kukuonetsa kuti nkofunika kuchitapo kanthu pofuna kuthana ndi vuto limeneli. Tini mapatient okwanira 420
zaka zambuyo zitimayenera kuona apatient 100 chakuti 200 chakuti ngati 2023 kwa ifeyo ndi chinthu chodandaulitsa kuti nambala ikukula. Pa 420 70% ndi azibambo komanso age group yawo ikumakhala kuyambira ma 17 kufika 40 chakuti years. Leonard yemwe limeneli si dzina lake lenileni wavomereza kuti wakhala kugwiritsa ntchito mankhwala ozunguza bongo komanso kumwa mowa mwauchidakwa ati pofuna kuti asangalale komanso achotse mavuto ena koma zinamubweretsera mavuto kotero kuti wasiyiratu ndipo usadzamwanso mowa komanso kusuta zosutasuta. Eneo nthawi nake ndimamwa ndimasuta koma nthawi ineyo ndikumwa kumasuta ndisanamiza mbiri momwe mwanga sizimayenda bwino kukosomola pafupi komanso ndikaledzera mimba mandivura. Boma la Mangochi akuti kuli malo kumene achinyamata amakumana nkumasuta kwina kwa kumwa zokumwa imwe ndipo malinga ndi a Mike Banda omwe ndi mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la Malawi Economic Justice Network akuti sizodabwitsa kwenikweni chifukwa choti boma la Mangochi limatumiza achinyamata ambiri kupita ku South Africa komwe pobwera amabweretsa zikhalidwe zina zachilendo monga kumwa mowa mwauchidakwa komanso kugwiritsa ntchito mankhwala ozunguza bongo. A Mike Banda akuti zimene zodandaulitsa kwambiri chifukwa boma limakhala likugwiritsa ntchito ndalama zambiri pothandiza anthu amene adwala kamba ka mavuto amenewa. Chachikulu chimene timaona kuno Mangochi choti achinyamata kuno ali exposed ku zochitika zambirimbiri. Mangochi pokhala boma limenenso lili ndi ntchito zambiri zokopa alendo kumabwera alendo osiyanasiyana kuno amene mwina amabweretsa zikhalidwe zawo zimene si zabwino. Pofuna kuthana ndi vuto limeneli a Drug Fight Malawi ati nkofunika kuti pakhale ndondomeko National Drug Control Policy yowunikira mabungwe amene akugwira ntchito yozindikiritsa achinyamata kuopsa kugwiritsa ntchito mankhwala ozunguza bongo komanso kumwa mowa mwauchidakwa. Pamenepa a Nelson Zakeyu apempha akunduna ona za mdziko ndi chitetezo kuti afulumizitse ntchito yokonza ndondomekoyo kuti iyambe kugwira ntchito. Ife takhala tigwira ntchito ndi aunduna wa mdziko mwina zaka ziwiri zonse zapitazi zaka ziwiri zitatu zapitazi pokoza chindondomeko chimene chichi moti chindondomeko chimene chichi ndunena pano chilipo koma chosavomerezedwa. Mawu awo a Feston Chimphamba akunduna oona za chitetezo cha mdziko ati vutoli lilipodi kamba kuti achinyamata ambiri akumatengerana pomwe mowa mwauchidakwa komanso kusuta zosutasuta zomwe zikuwasokonezera tsogolo lawo. Komabe anena kuti National Drug Control Policy ndondomeko imeneyi akuti ikuyenera kupita ku ofesi ya President ndi Cabinet kuti akayiunike mcholinga choti ikavomerezedwa iyambe kugwira ntchito. Pakali pano boma likumalizitsa kukhazikitsa ndondomeko imene kuyenera kudzatsogolera ntchito yoonetsetsa kuti mchitidwe ogwiritsa ntchito madrugs kaya zina zokhoza kuononga moyo wa anthu mudziko muno kwambiri ana amene ali m'masukulu ikutsatiridwa. Pamene dziko la Malawi likupitiriza ntchito yolimbana ndi mchitidwe omwe mowa mwauchidakwa komanso kugwiritsa ntchito mankhwala osiyanasiyana ozunguza bongo nzodziwikiratu kuti ndondomeko yowunikira mabungwe momwe angathanirane ndi vuto limeneli National Drug Control Policy ikhoza kukhala yofunikira kwambiri powunikira aliyense zomwe akuyenera kuchita pofuna kuthana ndi vuto limeneli. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Bungwe loyang'anira za ulimi wa shamba la Cannabis Regulatory Authority CRA lati ulimiwu uli nkuthekera kochuluka kokweza chuma cha dziko lino ndi kupereka mwayi wa ntchito kwa anthu ochuluka. Mkulu wa bungweli a Ketulo Salipira ati kuti izi zitheke pakufunika mgwirizano omwe ungathandize kuti katundu wopangidwa kuchokera kuchamba adzikhala wapamwamba. Iwo anena izi pamwambo osayinirana mgwirizano pakati pa bungweli ndi bungwe loyeza mlingo wa katundu la Malawi Bureau of Standards MBS. Makampani amene alipo ku Malawi kunoko akupanga ma products osiyanasiyana amene ali ndi shamba tikambepo ngati za tea tili ndi shamba wa tea pali hane wa tea pali ngati ufa umene so timagaya kuchokera kunjere za shamba umene onso ndoti ufuna kugulitsidwa ndi ma products ena ambiri kuli oti makeke chani zonse zimkoza kuika chamba. Sono tikufuna kuti onse amene adzipanga zinthu zimene zizi adzipanga mwandondomeko
and kuti atsate ndondomekozo ifeyo tinagwira ntchito limodzi ndi Malawi Bureau of Standards amene ndi akadauloso pa nkhani imeneyo. Ndipo mmawu ake mkulu wa bungwe la MBS Bernard Thole ati mgwirizanowu uthandiza potukula chuma cha dziko lino kudzera mulimiwu. Utithandiza mudera limeneli la cannabis regulation kuti pamene tikuyamba kulowa nawo malonda amenewa tikhale ndi milingo, ndipo milingoyo tinayamba kulemba ma standards athu a Malawi pogwira ntchito limodzi ndi a Cannabis Regulatory Authority ndi a Malawi ena amene akudziwa nkhani zimene za cannabis. Polemba milingo imeneyi tinayang'ananso milingo ya cannabis maiko ena makamaka omwe tikufuna kuchita nawo malonda. Choncho tili ndi chikhulupiriro kuti mmene tachitiramu sizitivuta kuti milingo yathu igwirizane bwino ndi milingo ya mdera lino ku Africa ndiso maiko ena. Ni nkhani imeneyo tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu mauno, koma tisanasiyane nayenso mitu yake. Boma lati lipereka thandizo la chakudya kwa anthu onse omwe akhudzidwa ndi njala. Unduna wa zaulimi wakhazikitsa ntchito yopereka fetereza ongongole kwa alimi am'maboma achikwawa ndi msanje. Ndipo bungwe loyang'anira ulimi wa chamba la Cannabis Regulatory Authority lati ulimiwu utakweza chuma cha dziko lino. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mphatso Tebulo. Mwakoma nonse. Popeza kuti munthu akakhala osauka ena ndikukhala olemera pamavuta kugwirizana kwace. Ine ndakhala ndikupita ku Mangochi ku Page House kuti ndikaona kuwangawo, koma sitimatheka kuona naye. Chifanya Basi samalola kuti ndionane nawo, ndibweza paketi olo nyumba sindikalowayi. Onerani MBC Exclusive la mulungu lino nthawi ya 7:30 madzulo. Mlendo wathu sabata ino ndi Karani Tom Mutarika, yemwe akunenetsa kuti ndiochokera ku banja la Profesa Arthur Peter Mutarika komanso Malemu Bingu wa Mutarika. Musaphwanyane nayo MBC Exclusive la mulungu lino komanso la mulungu lililonse pa MBC TV. Coming up on TPI. You all are the co-authors of this book, Grief Through His Eyes. You have 14 co-authors, and the great thing about it is